Хӑватлӑ ӗҫсем тӑвакан святой Николая йӑлӑнмалли кӗлӗ. Эй, пит ырӑ Николай атте, эс ху патна ӗненсе пыракансенӗн, чӗререн сана кӗлтӑвакансенӗн кӗтӳҫи, вӗсенӗн вӗрентекенӗ, часрах пулӑш пире. Христосӑн кӗтӗвне пӗтерекен кашкӑрсенчен ҫӑл, тӗрлӗ ҫӗрте Христоса ӗненсе пурӑнакансене хӑвӑн таса кӗллӳсемпе халӑх пӑлханасран, чӗтресрен, тӑшмансем пырса кӗресрен, пӗр-пӗринпе килӗштереймесӗр вӑрҫса пурӑнасран, выҫлӑхран, шыв туласран, вут-кӑвартан, хӗҫ-пӑшалтан е сасартӑк вилӗмрен сыхласа пӑхса усра. Эс тӗрмере ларакан виҫӗ ҫынна хӗрхенсе патша ҫиллинчен хӗҫпе касса вӗлересрен ҫӑлнӑ. Ҫавӑн пекех мана та е ӑспа, е сӑмахпа, е ӗҫпе хисепсӗр ҫылӑха кӗнӗскере хӗрхен. Турӑ ҫиллинчен ӗмӗр-ӗмӗрлӗх асапран хӑтар. Эс ман хута кӗрсе пулӑшнипе ырӑ кӑмӑллӑ Христос Туррӑмӑр хӑйӗн тивлечӗпе ҫак ӗмӗре лӑпкӑ, ҫылӑхсӑр ирттерме паринччӗ. Хӑрушӑ судра сулахай енчисемпе тӑрасран ҫӑлса пур святойсемпе пӗрле сылтӑм енне тӑма тивӗҫлӗ тӑвинччӗ. Аминь.